나가야지, 쟈니. 쟈니. None ngoma. Papa nibiki. Musaza wari. Ngenda murabe. Ngenda murabe kwisimu. Yahavuye gatoya. Mwana wanje. Sa. Umva mwana wanje. Mama ndakuraga ikibondo canje. Undake? Mama ndabarage na musaza. Yo, ugomba upfe? Mwana mva ngeze kure murondere. Ndamurondera kuri telefone. Kibondo ya. Alo, kaka. Nunyaruke nice, nunyaruke. Mutamararembe. Sawa. Nyaruka. Wewe shinga kwiyo mujya mama matabi nyaruka shahu. Ah. Nashukuru. Mama nukuratevye nukuri. Wowe nukuri. Uyu murugo bwaba dufise. Oya mshikanje kungu muzingo wangu kwa hepfo ni nibiki. Uvuye howe kaka nukuri. Nibiki. Mwana wanje. Icara uzopfu. Ndazopfu kwano gutabiye. Bana. Yega jene gatumaze gushishwama. Turagowe nukuri turagowe. Unani biki ko ijamisha. Mutama nukuri agomba pe nukuri niki gaba dufise nukuri turagowe. Nupfe utambwiye amafaranga yo ya nyuma nukuri. Mzee baba. Shikao kwanza. Umviriza mwana wanje. Vinakubwira mtamu. Ndagusabe ntucika utambwiye amafaranga yo yabika. Kaka nukuri ibyo nibyo twavuga kaka nukuri. Umviriza. Mu matongo nturimo. Ayo cika umbwira amasheke abika amasheke. Mzee mbwira ningoga ntucika utambwiye man. Umviriza mwana wanje. Umviriza mwana wanje. Ndakumva. Urabona iyo. Mwitongo kwa Kajamyenda. Ndahawa kwa Kajamyenda agenda gira ningoga ntucika utambari. Kandi akanda cika natambwiwe turasohana kuko je nabona umengo we. Uko nubiki. Musaza nari nga. Iki kirara dusigaranye mana. Mzee yakuzinguwa mani kuchihora. Mzee yakuzinguwa avuga nyarutsa ningoga amafaranga yo yabika. Ayo matabi kaka ayo matabi. Ndaguye. Ubora twigorewe nga. Ugo mubiki so numufise ngana ari nga. Navuga amafaranga ya mzee. Mzee. Gyani ngoka kote ndabona umengo atoka time yiwanje bangenda kwironde. Mzee. Wowe mana turagowe nukuri. Uzibe kandi nje kubangura goje nca gutabira makofi. Mtama mzee. Tukirara mana nukuri. Ngira amafaranga ari gyani ngoka ntukika utayambwiye. Hora ndiyumviririza shaho wowe uraborerwa ngaho. Hari ikinogo kirimo iki mzee. Yo. Papa. Mzee. Nana nachika atambwiye ico kinogo kirimo amamiliyoni. Umzee kagende bantu hamfise. Zokwe kukundu zobaho. Sikwinywera amafegi buri muzega yambaniye mu kwinywera agafegi ma. Genda ubwire ababanyi baze batore amakara bagende bazunguruke batange imisada. Turakunda toborera nga we get ndagutabira amakofi. Ndabona manda kubwira mshika. Ona ko mutamapfuye ngako muzagiye. Wewe uyu munsi sikiriza undabe neza mama sana nuko ni kuri kurandabisha amaso yakaganga. Nundabisha amaso yakaganga mviriza. Iyo ucujo wawe reka nagutoza umviza sikiriza ndagutabira amakofi. Cheka je sinyo yataga je ugomba ubaze je banyita president. Wewe uyu munsi. Genda kuri ujya muhungu bamuhenda yirirwa araza ngaho ku gipangu imisatsi kudodora kugeza ubu nzokwibana ngandi umwe kino kigo kiguma gihinduke c'amafegi gusa c'abana bo mw'isi. Genda boga genda ko ndaguteka agatebe jesi nyahatu. Genda hariya muhendanire iyo muhendanira nanze afise ujya mushenga. We mtena bagoma batangwe bagoma bagende kutoreza umusada aguhambe.